Er i fi gael beichiogrwydd yn agos at berffeth, fe ddaeth cymhlethdodau pan yn geni'r mab, a gorfes i fynd i'r theatr i'w eni fe. Ac oedd llwyth o bobl o'n amgylch i yn wneud gwaith gwych yn cynnwys bydwraig oedd yn llwyddiannus neu'n aflwyddiannus i trial cadw fi'n dawel fy meddwl, ond y bachgen 'na i fyth anghofio oedd y bachgen i fy llaw chwith a'i swyddogaeth e oedd i roid tiwb lan yn llaw i, ond oedd e'n siarad Cymraeg ac oedd hynny'n golygu'r byd i fi achos o'n i yn teimlo'n hunan yn ymlacio fwyfwy, o'n i'n teimlo'n hunan yn gallu mynegi'n hunan lot yn well iddo fe nag o'n i'r fydwraig oedd yn gofyn cwestiynau ac yn yn annog fi i fod mor calm â phosib. Ond oedd y bachgen hyn ar fy llaw chwith i, oedd e'n digwydd bod yn siarad Cymraeg, oedd e wrth yn ochr i, a o'n i fel, paid â mynd, paid â'm gadael i, wi moyn siarad 'da ti. Yn anffodus i fi, oedd shifft y doctoriaid a phawb oedd yn y theatr yn dod i ben yn ystod y geni a shifft o, o bobl newydd yn dod, a fi'n cofio'r bachgen hyn i fy llaw chwith yn ymddiheuro bod e'n gorfod gadael, ac o'n i'n torri 'nghalon, achos o'n i'n gallu ymlacio'n llwyr wrth siarad Cymraeg ag e.